Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hemen kısaca kanalıma abone değilseniz, ilk defa geliyorsanız kanalıma abone olur, videomu beğenir, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen tarifimize geçiyorum. Merhabalar arkadaşlar, iyi günler. Bugün sizlere balgam olan çocuklarımız için ya da büyük yetişkinler için, balgamınızı sökmesi için, boğazınızda ağrı için, nezle, grip için gerçekten mucizevi olan bir kürümüzden bahsetmek istiyorum. Benim sürekli kullandığım, yani bayağı bir kullanıyorum. Atlatamazsam o şekilde doktora götürüyorum çocuğumu. Ve kesinlikle yan etkileri olmayan, 2 yaşından büyük çocukların kullanabileceği ama hamile olan arkadaşlarımızın kullanamayacağı bir kürdür arkadaşlar. Hamile olan arkadaşlarımız çok soruyor. Hamileyim, kullanabilir miyim? Onların doktorlarına danışıp kullanmalarını tavsiye ediyorum. Bu şekilde 2 yaşından küçük çocuklarımızda kullanılamıyor arkadaşlar. Bir de çok fazla konuşuyorsun, hemen tarife geç, anlat diyen arkadaşlarımız var. Bunları da söylemek zorundayız. Hoşunuza gitmediyse geçebilirsiniz. Başka videolar izleyebilirsiniz. Bunlar da bizim söylememiz gerekiyor. Videolarda, yorumlarda soruluyor. Yani bunları videonun içerisinde söylememiz gerekiyor. 2 yaşından küçük çocuklarımız için de pekmez ve tereyağı tarifim var. Onu da bu videomun altına linkini bırakacağım. Onlar da onu kullanabilirler arkadaşlar. Kızım küçükken de onu kullanıyordum ve büyüdü, yine hala kullanıyorum. Orta boy soğan ihtiyacımız vardı. Ben onu hemen ince ince doğradım arkadaşlar. Bu şekilde ocağımın üzerine koydum. Bir 10 dakika kadar soğan suyunu, rengini verene kadar, suya rengini verene kadar arkadaşlar bu şekilde kaynatıyorum. 2 tane limonumun suyunu kullandım arkadaşlar. Pardon, 1 limonumun tamamen suyunu kullandım. İçerisine ekledim arkadaşlar. En son soğanımızın suyunun kaynayıp soğuması gerekiyor. O aşamada sizlerle görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar diyorum. Soğanımızın suyu soğuduktan sonra tarifimize devam edeceğiz. Bu şekilde benim oğlum bademcik ameliyatı olacaktı. Sürekli bir doktor olasın, bir doktor olmasın dedi. Sonra ben böyle kürlere başvurdum arkadaşlar. Sürekli hastaneye gitmektense dedim, yani kendim bir şeyler yapmaya çalışayım. Normal, doğal bildiğimiz şeylere. Ve bununla şu an atlatmış gibi bir durumdayız arkadaşlar. Yani sürekli hasta olacağına yakın ya da böyle halsizlik falan hissettiğim zaman veriyorum. Bir de aşırı derecede iştah açıyor. Oğlumun iştahı da hiç yokturdu. Ve ben bu kürleri denedikten sonra gerçekten iştahında bir gelişme gördüm arkadaşlar. İştahsız çocuklara da uygulayabilirsiniz. Suyunu süzdüm arkadaşlar. Bu şekilde soğumasını bekliyorum. Soğanlarımız bu şekilde. Bunları da isterseniz çocuğunuza yedirebilirsiniz. Siz de yiyebilirsiniz. Suyumuzun soğumasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, limonumuz ve balımızın içerisine soğumuş soğan suyumuzu ekliyoruz. Bu tarifi en fazla 3 gün bekletin arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Dolaba koyuyorum. Vereceğim zaman tekrar çıkartıyorum. Şöyle 5-10 dakika dışarıda bir böyle ılıyor. Ondan sonra veriyorum. En fazla 3 gün durdurun. Kapalı bir kavanoza, temiz bir kavanoza koyuyoruz. Dolapta en fazla 3 gün. 2 günde bitirmeye çalışın arkadaşlar. Taze taze yapın. Ve bu kürü 1 hafta deneyin arkadaşlar. İlaç veriyormuş gibi sabah ve akşam olmak üzere. Dok ya da aç karnına fark etmiyor. Ben dok da veriyorum, aç da veriyorum. Fark etmiyor arkadaşlar. Şimdiden geçmiş olsun. Allah şifa versin inşallah.